Nyob zoo cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj no piav txog tib neeg lub neej rau peb sawv daws tau mloog xwb. Zaj ntawm no nws kuj tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nyab Laj lawm, tab sis tus txiv ntxawm ntawm no muab tuaj rau kuv ces nws los laus lawm ces nws kuj qhia tsis tau rau kuv hais tias nws tshwm sim nyob rau thaum twg thiab xyoo twg, nws kuj qhia tsis tau rau kuv. Nws kuj hais rau kuv hais tias nws twb los laus heev lawm ces cia nws muab coj tuaj tham rau kuv tham ua ib qho kev kawm rau tej tub tej ntxhais xwb, nws hais li ntawd. Ces zaj ntawm no muaj lub ntsiab lus sau hais tias poj niam lub siab. Yog li ntawd los peb sawv daws sib soj qab thiab mloog zaj ntawm no txuas ntxiv. Khub txij nkawm ntawm no nkawd tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Nkawd kuj tau sib yuav los tau ib lub xyoos ntau lawm. Nkawd kuj tsis muaj me tub me ntxhais hlo. Thaum nkawd sib yuav tus txiv kuj ua hauj lwm kuj muaj nyiaj thiab kuj muaj noj muaj haus xws lub teb lub chaw thiab. Tom qab thaum nkawd sib yuav tau ib lub xyoos ntawd lawm, ua li cas lub neej khwv yam twg los kuj tsis nce tes raws li lub siab xav thiab qhov kev ntshaw. Thaum zoo li ntawd tus niam thiaj li xav tau tias niag txiv no es yuav los txog tav no me tub me nyuam los tsis muaj, ua dab tsi los kuj tsis tau, khwv nyiaj los tsis tau raws li lub siab ntshaw thiab. Tus niam kuj xav ib hnub dhau ib hnub lawm zuj zus. Nyob mus ntawm tus niam thiab nkawd ob niam txiv ntawm no lub tsev mus rau tim qhov chaw nqa dej mas ib nyuag ncua deb tsawv, tab sis koj nyob puag tim no ntsia rau tim hav dej ces yog neeg nyob tid los koj yeej pom thiab. Yog li ntawd txhua txhua tag kis thaum sawv ntxov yog tus txiv tsis mus nqa dej ces tus niam yuav tsum mus nqa dej xwb. Ua cas tej tag kis tus niam mus nqa dej tus txiv pheej ntsia tus niam mus. Cas tus niam mus mus tus niam pheej mus txog rau ntawm ib lub pob zeb loj loj heev. Nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no mas, yog peb nyob rau yav qaum teb mas muaj cov roob tsuas mas cov pob zeb loj loj heev pheej nyob raws tej kev los nyob raws tom tej liaj tej teb zoo li ntawd. Ces ntawm txoj kev mus rau tim hav dej tid mas muaj ib lub pob zeb loj loj heev. Ces txhua txhua tag kis tus niam mus nqa dej es tus txiv saib mas thaum mus txog rau ntawm lub pob zeb ntawm ntug kev ntawd xwb mas tus niam yuav tsum muab ob lub thoob dej tso rau ntawd, ces tus niam pheej mus rau pem lub pob zeb lawm, pheej mus ib pliag mam los, pheej ua li ntawd. Tej thaum mus nqa tau dej los txog ntawd muab thoob dej tso ntawd pheej mus pem lub pob zeb ib pliag mam tawm los thiab. Thaum zoo li ntawd tus txiv thiaj li xav zoj tias yog muaj dab tsi tiag es tus niam pheej yuav mus ua luaj. Txhua zaus yog tus niam mus nqa dej xwb mas tus niam yeej mus tas li rau ntawm lub pob zeb. Yog li ntawd tus txiv thiaj txiav txim siab hais tias cia tus txiv mus soj seb yog dab tsi tiag. Muaj ib tag kis tus txiv kuj sawv ntxov tsees thiab tus txiv kuj ncaj qha mus rau tim lub pob zeb tim kev uas mus nqa dej. Tus txiv thiaj tau mus nkaum zoj rau pem lub qaum pob zeb. Ua li cas tib me pliag xwb tus poj niam ncaj nraim nqa ob lub thoob nqa dej ncaj nraim tuaj txog ntua ntawm kev, muab hlo ob lub thoob tso plhuav rau ntawm kev ncaj nraim rau pem lub pob zeb. Thaum tuaj txog ntua rau pem lub pob zeb txhos caug ntua thiab tsa los ob sab tes thiab thiaj tau hais rau lub pob zeb hais tias, lub pob zeb, koj yog lub pob zeb txwj pob zeb laus, koj yeej ib txwm nyob rau ntawm no, ntuj tsim teb raug los koj yeej nyob rau ntawm no. Koj puas paub thiab koj qhia puas tau rau kuv? Vim rau qhov kuv xav kom kuv tus txiv ob lub qhov muag dig thiab tawg mus xwb, es kom nws tsis txhob pom kev. Thaum tus niam tau hais li ntawd tag rau lub pob zeb, tus txiv twb nyob rau sab pob zeb pem lawm, tus txiv thiaj tau hais sab pob zeb pem tuaj rau tus niam tias, koj nyuaj siab dab tsi na? Yog koj xav kom koj tus txiv ob lub qhov muag dig xwb ces yooj yim heev rau koj. Koj rov qab mus txog tsev ces mus xyuas seb neb muaj ib tug maum os dawb tab tom nteg qis rog rog pob tw dai vias tam sim no xwb. Ces koj muab neb tus maum os dawb ntawd nteg qe ntawd coj los tua kiag rau koj tus txiv noj xwb ces nws ob lub qhov muag yeej dig tag li xwb los mas, es koj nyuaj siab dab tsi? Es txhua hnub txhua hmo koj tuaj los koj pheej yuav tuaj taij kuv tas li xwb. Thaum ntawd tus niam kuj zoo siab heev, tus niam kuj sawv tsees thiab kuj tau hais tias, Ua tsaug os Pob Zeb txwj, Pob Zeb laus. Tus niam thiaj tau los ncaj qha rov qab los nqa hlo ob lub thoob nram kev los mus nqa dej lawm. Thaum tus niam ncaj nraim rau tim hav dej lawm, tus txiv thiaj ceev nrooj rov qab los txog ntua tim tsev. Thaum los txog ntua tim tsev, tus txiv kuj tau los zaum nraum qab tsib taug, tus txiv ua txuj tsis paub dab tsi hlo. Tib me pliag tus niam nqa tau dej los txog, tus txiv kuj ua txuj noog thiab ua txuj taij tus niam tias, Au, koj niam, cas tag kis no es tsis muaj dab tsi noj tshais li, es yuav noj dab tsi? Thaum ntawd tus niam zoo siab hlo thiab tus niam xav zoj tias, Zaum no ua li lub pob zeb txwj pob zeb laus es kuv mus thov tid hais ntag. Thaum tus niam xav zoj tau li ntawd, tus niam thiaj teb zoj rau tus txiv tias, Txhob nyuaj siab koj txiv, yog tag kis no tsis muaj dab tsi noj wb noj los kuv mam li mus ntes tus maum os dawb uas nteg nteg qe nrad los tua wb noj xwb. Thaum ntawd tus txiv kuj hais tias, Au, koj niam, es nws twb nteg qe lawm es koj tseem muab nws tua noj dab tsi na? Tus poj niam kuj tau teb hais tias, Muab nws tua noj es kav liam los mas no. Thaum ntawd tus txiv kuj tsis teb dab tsi lawm, tus txiv kuj zoo siab twj ywm thiab xav twj ywm tias, Niag poj niam no, zaum no nws yuav paub lawm xwb ntag lauj. Nws kuj nyob, tus txiv kuj nyob thiab zaum yam tsis paub dab tsi. Tus niam kuj mus ntes tau tus os los thiab muab tus os tua tsuag tsuag tseev tsuag tsuag tau, thiaj muab hau ua nco pas lug kua roj ntab nplos, thiaj li hu zoj muab rau tsuag tsuag rau ntawm rooj thiab thiaj li hu zoj tus txiv tias, Koj txiv, koj yuav noj mov ces los noj, ua tau nqaij siav rau ntawm no lawm es los noj. Thaum ntawd tus txiv sawv twj ywm los noj ua tus txiv tsis paub dab tsi hlo. Thaum tus txiv los zaum zoj rau ntawm rooj los noj zoj, cas tus niam tsis los, tus txiv thiaj tau tias, Koj niam, ua cas koj tsis los noj mov na? Koj twb muab ib tug os tua wb noj lawm no, ua li cas koj ho tsis los noj thiab? Tus niam kuj tau hais rau tus txiv tias, Au, tag kis no xyov koj sawv ntxov mus dab tsi lawm, kuv twb noj me ntsis mov tag lawm es kuv mam li mus nqa dej, ces kuv tsis tshaib, koj kav tsij noj koj xwb. Tus niam kuj xav zoj tias thaum mus thov lub pob zeb, lub pob zeb yeej hais tias kom tua tus os ntawd rau tus txiv noj xwb ces tus txiv qhov muag dig. Yog li ntawd tus niam kuj ntshai tias nyob tsam tus niam noj ces tus niam ob lub qhov muag yuav dig thiab, tus niam thiaj li tsis noj, tus niam thiaj yoo. Tus txiv muab noj tsuag tsuag tag nrho, tus txiv mus zaum zoj rau nraum qab tsib taug. Nkawd ib khub txij nkawm ntawd nraum qab tsib taug nkawd kuj ua tau ib lub nyiag txaj zaum ua si rau sab nraud. Tus txiv mus zaum zoj sab nraud, tus niam kuj lawv loo qab tuaj txog ntua thiab tuaj zaum zoo ib sab. Tus txiv thiaj ua txuj tias, Vauv, koj niam, ua cas noj mov tag xwb zoo li kuv ob lub qhov muag tsis pom kev li lawm es pom huab nti xwb. Tus niam kuj zoo siab twj ywm tias, Zaum no tau hauj lwm kiag lawm ntag lauj no. Nws ob lub qhov muag dig tag lawm, zaum no mas tau hauj lwm raws li lub pob zeb txwj pob zeb laus tid hais rau kuv lawm ntag. Tus niam kuj zoo siab twj ywm li ntawd, tab sis qhov tseeb tiag tus txiv qhia rau tus niam kom ua li ntawd xwb, ces tus txiv ob lub qhov muag yeej tsis dig. Yog li ntawd, tus niam thiaj tau hais tias, Koj txiv, puas muaj tseeb li koj hais tiag mas? Es yog koj ob lub qhov muag tsis pom kev tiag los koj dag kuv xwb. Tus txiv thiaj tau teb rau tus niam tias, Au, koj niam, yog nkaus li yeej tsis pom kev tiag tiag hos. Tus niam thiaj tau hais rau tus txiv tias, Koj txiv, yog tsis pom kev no ces txhob mus hauj lwm es nyob twj ywm nawb. Es koj nyob twj ywm no es kuv mam mus nrhiav ib tug pas los rau koj nrig thiab. Es koj nyob ntawm no, yog qaib tej los phov phov tsev phov phov tej ub tej no ntawm no ces koj ntaus xwb. Tus niam kuj hais li ntawd rau tus txiv, ces tus niam kuj mus nrhiav tau ib tug pas los rau tus txiv zaum ntawm lub txaj ntawd. Ces tus niam kuj txav zog tom ntej mus zaum zoj sab tod xwb. Ces tus niam ua txuj muab tes kaus kaus ntawm cov niag nruab ntawm lub txaj ntawd kig kig kaug kaug phov cuag dab tsi. Tab sis tus txiv twb tsis dig muag, tus txiv ntsia yeej yog tus niam txhob txwm ua xwb. Tus txiv thiaj li rho loo tus qws nplawm ub nplawm no, thiaj li rho tib qws kiag rau tus niam lub taub hau. Thaum tib qws rau tus niam lub taub hau nrov nrawj kiag, tus niam kuj tsis qw thiab npo mob kiag rau hauv, mob kiag saum taub hau ti nkaus rau tus niam lub siab, los tus niam yeej tsis muaj cuab kav yuav qw li. Thaum ntawd tus niam thiaj khiav zoj ob peb dag rau tom ntej. Tus niam thiaj li xav zoj tau tias, Ub, zaum no kuv tus txiv qhov muag dig lawm tiag tiag lauj, vim rau qhov nws yeej tsis pom lawm tiag nws thiaj li ntaus kuv lawm. Yog nws ob lub qhov muag tseem pom kev mas nws yeej yuav lam tsis ntaus kuv ib zaug li. Thaum ntawd tus niam kuj khiav zoj mus ib me pliag zoj xwb, tus niam kuj rov qab loo los txog. Tus niam kuj los hais tias, Koj nyob ib hnub no xwb los koj txiv? Tus txiv kuj tau teb rau tus niam tias, Kuv nyob ib hnub no xwb os, vim rau qhov kuv twb tsis pom kev ces kuv mus tsis tau rau qhov twg. Thaum hais li ntawd tag, nkawd kuj tau sib tham li ntawd tag. Thaum ntawd tus niam thiaj txiav txim siab mus tham ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug ntawd kuj nyob tsis deb rau ntawm lawv thiab. Tus niam kuj tau ncaj nraim thiab mus cuag kiag tus hluas nraug, tus tub hluas ntawd. Tus tub hluas nkawd kuj yog ib tug neeg zoo nraug ntxiag loj siab ntshua thiab. Tus niam thiaj tau mus cuag kiag tus tub hluas ntawd thiaj mus tham tus tub hluas ntawd lawm. Thaum nkawd tau sib tham thiab hais ua ntu zus lawm, tus poj niam thiaj tau hais rau tus hluas nraug ntawd tias, Tam sim no kuv tus txiv ob lub qhov muag twb dig tag lawm, wb tseem yuav ua li cas los nws yeej tsis pom. Yog li ntawd, nkawd kuj tau los mus sib tham thiab hais ua ntu zus. Tus poj niam thiaj tau hais rau tus hluas nraug hais tias, Koj nyob twj ywm ib me chim tsaus ntuj koj mam li tuaj nawb. Yog li ntawd tus poj niam los kuj zoo nkauj heev thiab kuj tsis tau muaj ib tug me nyuam li, ces lub cev nkauj xwb yeej tseem zoo nkauj heev, ces yeej tseem yiag txias nruav nqis nqib xwb. Yog li ntawd tus hluas ntawd los kuj zoo siab heev, ces kuj tseg tsis tau thiab kuj tos tsis tau tsaus ntuj. Twb tsis tau tsaus ntuj tus hluas thiaj li ncaj nraim thiab tuaj txog ntua rau ntawm nkawd lub tsev. Tab sis tus txiv twb tsis dig muag ces tus txiv twb pom tias tus hluas tuaj lawm. Ces nkawd ob tug kuj tau sib tham thiab sib ntxhi yau tsawv. Ces tus niam kuj hais rau tus hluas nraug tias, Ua cas koj maj tuaj ua luaj li? Es kuv twb hais tias kom tsaus ntuj koj mam tuaj no ne. Tus hluas thiaj tau hais rau tus poj niam tias, Vim rau qhov koj zoo nkauj heev kuv kuj tos tsis tau, ces kuv kuj yuav tsum tuaj ua ntej xwb. Thaum nkawd tau sib tham tag li ntawd, tus poj niam thiaj tau hais rau tus hluas nraug tias, Koj txhob tham nrov nrov vim rau qhov kuv tus txiv ob lub qhov muag dig xwb, tab sis ob lub pob ntseg tseem hnov lus, nyob tsam kuv tus txiv hnov. Thaum tham li ntawd tag, tus poj niam thiaj tau hais rau tus hluas nraug tias, Tsis tau tsaus ntuj ces koj mus nyob rau hauv lub hub dej, lub hub ntawm no nawb. Es ib me pliag tsaus ntuj kuv tuaj kuv tias kom koj tawm los ces koj mam tawm los xwb. Ces yog li ntawd thiaj muab tus hluas nraug ntawd coj mus tso rau hauv lub hub. Lub caij ntawd mas yeej muaj cov hub dej loj loj heev es siab txij li hauv siab lawm thiab. Ces thiaj muab tus hluas nraug coj mus nyob rau hauv lub hub hauv, vim lub hub hauv mas yog ib lub hub qhuav xwb ces kuj tsis muaj dej thiab. Ces muaj dej me me nyob puag hauv qab xwb. Thaum zoo li ntawd lawm, ces nws tus txiv kuj tsis dig muag ces tus txiv kuj pom thiab kuj paub tias nws muab tus hluas nraug coj mus tso rau hauv lub hub dej hauv lawm. Yog li ntawd, ib me pliag zoj yuav tsaus ntuj xwb nws thiaj tau taij nws tus poj niam tias, Koj niam, Cas zoo li hmo no es muaj ntsis no tsawv thiab, koj rhaub ib qho dej rau kuv da seb. Hais li ntawd tag rau tus poj niam. Tus poj niam kuj tsis xav li cas, tus poj niam kuj hais tias, Yuav da los mam rhaub los mas. Thiaj rhaub tsuag tsuag tau ib luaj kaub dej npau npau ntag, thiaj li muab rau tus txiv tias, Hwb, koj yuav da dej kub ces nyob ntawm no. Thiaj li muab cev zoj rau tus txiv, tus txiv nqa tawm plaws rau sab nraum zoov yuav mus da dej lawm. Tus poj niam kuj tau hais rau tus txiv tias, Kub kub es ua zoo nawb. Thaum hais tag li ntawd tus poj niam kuj lem hlias mus rau tom toj tsev rau sab tod lawm. Tus txiv nqa loo lub taub dej kub ntawd ncaj nraim rau tom lub hub. Thaum mus txog ntua rau tod tus txiv yeej paub tias tus hluas nraug nyob hauv lawm. Tus txiv muab loo lub taub dej kub ntawd tsa lo nchuav kiag rau lub hub dej uas tus hluas nraug nyob hauv. Thaum muab nchuav kiag rau hauv thiaj tau kub thiab ua rau tus hluas nraug ntawd nti plig plog hauv lub hub. Tus hluas nraug kuj tsis muaj cuab kav qw thiab vim yog qhov koj yog ib tug neeg mus tham thiab mus deev lawv tus poj niam ces lawv tseem ua li ntawd los koj ua tsis tau li cas. Thaum nws tus txiv nchuav tag nrho cov dej kub ntawd rau hauv lawm, ces tus hluas nraug kub tus hluas nraug ces tus hluas nraug tuag lawm lauj. Thaum ntawd ib me pliag zoj tus poj niam no thiaj mam li rov qab los xauj loo tom lub hub dej no, ua cas tus hluas nraug twb tuag txhav txhav hauv lawm. Tus poj niam hais tias, Ua li cas es koj tsaug zog lawm los ua li cas? Tus poj niam thiaj muab diaj zoj no, twb tuag lawm. Tus poj niam kuj tsis hais li cas, vim rau qhov nws yeej paub zoo tias nws tus txiv lub qhov muag dig lawm, es yeej ua tsis tau li cas, nws xav li ntawd xwb. Ib pliag nws thiaj rov qab los rhaub tau ib co dej rau nws tus txiv da tag. Nws thiab nws tus txiv nkawd kuj tau mus pw rau tom txaj. Thaum mus pw rau tom txaj lawm, nws lub siab tsis kaj vim rau qhov tus hluas nraug tuag nyob rau tom lub hub dej lawm. Tsis paub tias yuav thau thiab yuav muab ua tau li cas. Thaum zoo li ntawd, ib hmo ntawd nws kuj tsis tsaug zog, ho nws tus txiv ua txuj tsis paub dab tsi hlo. Tom qab thaum ntawd tag kis kaj ntug pw kaj ntug, nws tus poj niam thiaj tau mus nrog cov neeg zej zog tham. Thaum ntawd nyob rau hauv lub zej zog hauv mas kuj muaj plaub tug tub sab mas nyiag nyiag neeg zej zog li khoom ub khoom no, yog pom yam twg zoo ces neeg yeej tuaj nyiag xwb. Thaum ntawd nws tus poj niam thiaj li xav zoj tau ib lub tswv yim zoo thiab thiaj li xav tau tias, zaum no kuv yuav ua kom cov niag tub sab no nqa tau tus hluas nraug no lub cev tuag coj mus pov tseg rau pem hav zoov xwb. Thaum nws xav tau li ntawd, nws thiaj li tau mus qiv cov neeg zej zog cov tiab uas cov tiab nplog es zoo zoo nkauj es puag thaum ub lawv hais tias cov tiab no xeeb maim no, cov tiab es xeeb maim es lawv muab cov kab cov xov kab ntawd coj los ua na. Ces nws thiaj tau mus qiv cov neeg zej zog ntawd ib leeg ib daim ib leeg ib daim mus qiv thoob plaws lub zej zog ntawd, ces muab cov tiab ntawd coj los khuam ncig nws lub tsev, coj los ziab ncig nws lub tsev lauj. Coj los ziab li ntawd ces hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces kuj muaj plaub tug tub sab ntawd ncig tuaj txog rau ntawm nkawd lub tsev. Thaum plaub tug tub sab ntawd ncig tuaj txog rau ntawm nkawd lub tsev ces tus txiv yeej pom, vim rau qhov tus txiv tsis dig muag. Ces tus txiv yeej pom plaub tug tub sab ntawd tuaj txog rau ntawd. Ces no tsaus ntuj kiag ces tus niam kuj tau muab cov tiab ntawd xa tag nrho rov qab mus rau cov neeg zej zog lawm. Ces tus poj niam thiaj li npaj kiag tau lub me loos loj loj heev. Lub me loos mas nej yeej paub hais tias lub me loos ces yog ib lub uas thaum ub cov laus lawv muab xyoob hiab los yog muab kav theej coj los hiab ua ib lub pob tawb zoo zoo, es muab hau khwb es muab khaub ncaws los muab khoom tej yam khoom tseem ceeb ntim rau hauv na. Ces thiaj li muab tus hluas nraug coj los ntim rau lub me loos ntawd, muab coj mus txawb rau no pem ib ce kaum tsev. Ces thiaj tau muab ob daig uas nim no tiab ntawd coj los tshooj rau sab saum toj. Ces kuj tau muab ob daig tiab ntawd coj los npog rau saum lub ncauj saud thiab. Ces kuj muab pav zoo zoo kom neeg qhib tsis tau thiab. Thaum zoo li ntawd lawm, tsaus ntuj ces plaub tug tub sab ntawd thiaj tuaj. Thaum tuaj txog ces tus poj niam kuj nyob hauv tsev thiab tus txiv los kuj nyob thiab. Thaum plaub tug tub sab ntawd tuaj txog ces plaub tug tub sab kuj noog tus poj niam tias, koj muab cov tiab uas zoo zoo nkauj ntawd rau qhov twg lawm? Koj yuav muab rau peb ces muab rau peb xwb, yog koj tsis muab rau peb ces tsis tau. Tus poj niam thiaj tau hais rau plaub tug tub sab ntawd tias, nej hais txog dab tsi, kuv tsis paub li. Cov tiab ntawm koj los kuv yeej tsis muaj. Tab sis thaum pom kev cov tub sab ntawd twb pom nws muaj ntau ntau, ces cov tub sab ntawd tsis paub hais tias yog nws mus qiv los xwb, cov tub sab xav hais tias yog nws li. Thaum lawv xav li ntawd ces muaj peb tug kuj tseem nrog tus poj niam tham, ces tus poj niam hais tias, kuv yeej tsis muaj dab tsi rau nej li na, es nej tsis txhob nqa ub nqa no hauv kuv lub tsev. Tus poj niam ua txuj tsis kam li ntawd, ho tus txiv yeej paub zoo kawg hais tias tus poj niam muab tus hluas nraug ntim rau hauv nkawd lub me loos ntawd lawm. Ces tus txiv ua txuj tsis paub, ua txuj ua qhov muag dig tag tsis paub dab tsi li. Ces thaum ntawd peb tug tub sab ntawd kuj tau nrog tus poj niam tham thiab muaj ib tug thiaj tau mus ncig nkawd qab vaj tsib taug, ncig nkawd hauv vaj hauv tsev tag nrho. Tus ntawd thiaj tau mus pom lub me loos ntawd nyob rau tim ib ce kaum tsev, kuj muab txoj hlua pav zoo zoo thiab muaj ob daig ntaub, ob daig tiab phab maim ntawd nyob rau saud. Thaum zoo li ntawd tus tub sab ntawd thiaj ncaj nraim rov qab los txog ntua thiab thiaj tau hais rau peb tug uas nrog tus poj niam tham ntawd hais tias, tsis tas nrog nws tham lawm, kuv twb mus nrhiav tau cov khoom nws muab cia qhov twg lawm, peb cia li ceev nrooj mus nqa xwb. Thaum hais zog li ntawd tag nrho, peb tug tub sab ntawd thiaj hais rau tus mus nrhiav tau ntawd tias, puas yog los tsis yog tiag mas, koj twb mus nrhiav tau lawm los? Kuv twb mus nrhiav tau lawm, kuv twb muab qhib me me saib lawm, yeej muaj nyob hauv lawm tiag tiag. Thaum ntawd plaub tug tub sab thiaj tso plhuav tus poj niam tseg thiab thiaj li ncaj nraim mus nqa hlo lub me loos kwv hlo khiav lawm. Thaum kwv hlo khiav kiag taug txoj kev mus rau puag tom hav zoov lawm, mus deb ib nyuag ncua deb tsawv lawm, ua li cas yuav mus hnyav ua luaj li. Thaum zoo li ntawd, tus tub sab uas ev lub me loos ntawd thiaj li hais tias, ua li cas cov khaub ncaws xwb es ho yuav mus hnyav ua luaj, yog dab tsi tiag? Thiaj li lawv thiaj tau muab txo thiab muab saib. Thaum muab txo thiab muab saib ces lawv kuj tsis qhib plho lub hau thiab, qhib me me xwb ces cev tes mus xuas seb puas yog cov tiab ntawd, cov phab maim ntawd nyob rau hauv. Thaum tus ntawd qhib cev tes mus xuas xuas laib, ua cas ho xuas laib plaub hau neeg. Thaum ntawd tus ntawd thiaj thau loo tes los thiaj li hais tias, au, ua cas yog nkaus li plaub hau neeg xwb. Peb tug ntawd thiaj hais tias, koj ua ntsuas dag heev mas. Ib tug thiaj li cev loo tes rov qab mus rau hauv, mus xuas zoj no, ua cas tau ntsej muag, xuas xuas no tau qhov ntswg qhov ncauj, xuas xuas tau pob ntseg. Au, yog neeg tiag sav. Thaum ntawd ib tug thiaj hais tias, neb dag dhau heev pob, es pom tas nyob tod twb hais tias yog tiab no ne, es thiaj li nqa los ne, ua cas neb ho hais li koj? Tus thib peb ntawd thiaj li cev loj tes mus xuas zoj no, ua cas tau ntsej muag tiag, xuas xuas no tau caj npab, thiaj li tias, au, yog neeg tiag lauj. Thaum ntawd lawv thiaj li muab tso plhuav tseg, lawv thiaj khiav nyias khiav nyias vij voog mus lawm. Thaum khiav mus txog puag tom ib qhov chaw deb tsawv, peb tug ntawd thiaj tau hais rau tus kom lawv nqa los ntawd tias, pom tas koj twb hais tias yog khaub ncaws tiag no ne, es kom peb nqa no ne, ua cas tsam no ho tsis yog es ho yog neeg xwb? Tus poj niam ntawm no yog dab tsi tiag, es nws ho muab ib lub cev tuaj ntim rau hauv lub pob tawb me loos no es tso tom nws lub tsev yog dab tsi lawm tiag. Thaum ntawd peb tug ntawd kuj tau sib tham li ntawd tag, lawv kuj cia li mus lawm thiab, thiaj tau muab nws tus hluas nraug tuag ntawd tso pov tseg rau puag tom kev. Thaum muab tso rau tom kev li ntawd lawm, ces lawv kuj tau khiav mus, ces tau ob peb hnub tom qab, lawv thiaj tau txiav txim siab thiab rov qab tuaj nrhiav tus poj niam seb yog vim dab tsi tiag es nws ho muab nws lub cev tuag ntawd ntim rau lub me loos ntawd, es lawv tsis paub lawv ho tau muab nqa mus pov tseg lawm es yog dab tsi tiag. Thaum ntawd plaub tug tub sab ntawd thiaj tau mus laij. Nyob rau sab teb chaws Nyab Laj mas ntawm qhov chaw lawv ua si ntawd mas yeej muaj cov nkoj loj loj thaub neeg mus rau ub rau no ncig ua si li lub sij hawm tam sim no uas peb mus laij ua si rau sab Nyab Laj teb ntawd mas yeej muaj cov nkoj zoo li ntawd thaub neeg mus ua si rau ub rau no li ntawd na. Ces yog li ntawd, tus poj niam ntawd thiaj tau hais rau plaub tug tub sab ntawd tias, nej txhob ua li cas rau kuv. Yog nej xav yuav nyiaj ces tus tswv nkoj ntawd, tus tswv nkoj uas tsav lub nkoj loj loj es thaub thaub neeg no, nws tseem tshuav kuv nyiaj ntau heev ces kuv tseem tab tom yuav mus nqa nyiaj ntawm nws xwb. Yog nej xav tau nyiaj ces txhob nyuaj siab, txhob ua dab tsi rau kuv, es nej nrog kuv mus na, nrog kuv mus rau tim lub nkoj tid, nrog kuv mus tim lub nkoj tid, tab sis kuv tsis tau pub nej nce rau saum lub nkoj na. Es mus txog tid no ces nej nyob hauv no, es kuv mus nrog tus tswv nkoj tham tag es yog nws muab nyiaj rau kuv no ces kuv mam li hu nej los es nej mam los nqa nyiaj xwb. Thaum ntawd plaub tug tub sab ntawd kuj zoo siab twj ywm tias zaum no yuav tau nyiaj tiag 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 lauj. Plaub tug tub sab ntawd kuj tsis ua li cas rau tus poj niam ntawd thiaj tau nrog tus poj niam ntawd mus rau tim lub nkoj. Thaum mus txog rau tim lub nkoj, tus poj niam ntawd thiaj hais rau plaub tug tub sab ntawd tias, nej nyob twj ywm qhov no es nej txhob mus saum lub nkoj na, es kuv mus nrog tus tswv nkoj tham tag li cas kuv los kuv mam li hais nej. Thaum ntawd tus poj niam ntawd thiaj tau ncaj nraim mus txog tim lub nkoj thiab kom plaub tug tub sab nyob rau sab hauv no. Tus poj niam thiaj ncaj nraim rau saum lub nkoj thiab thiaj tau mus hais rau tus tswv nkoj tias, koj puas xav yuav neeg ua hauj lwm rau koj lawm? Vim rau qhov kuv coj tau plaub tug tib neeg tuaj ua hauj lwm rau koj. Yog koj kam no ces koj them kuv ib tug ntawd yog no 2 lab xwb. Thaum ntawd tus tswv nkoj thiaj hais tias, 2 lab ntau dhau heev lawm, koj plaub tug neeg ntawd kuv them 4 lab xwb, ib tug 4 lab, ib tug 1 lab xwb, es plaub tug 4 lab xwb, koj puas kam? Tus poj niam thiaj tau hais rau tus tswv nkoj hais tias, them li ntawd los tau kawg, tab sis plaub tug neeg no mas yog thaum lawv los txog saum no lawm mas koj yuav tsum muab lawv khi thiab xauv zoo nawb, es kom lawv txhob khiav tau. Thaum hais li ntawd rau tus tswv nkoj tag, tus tswv nkoj kuj tau muab tau 4 lab nyiaj rau tus poj niam lawm. Tus poj niam los txog ntua hauv no, tus poj niam kuj co tes rau lawv tias kom los mus. Thaum lawv los txog ntua, tus poj niam thiaj tau hais rau plaub tug tub sab ntawd tias, nej cia li nkag mus rau hauv lub nkoj nawb. Thaum ntawd plaub tug tub sab ntawd kuj nkag tsuag tsuag mus rau hauv lub nkoj. Tus poj niam ntawd pom lawv nkag tag rau hauv, tus poj niam thiaj li tawm plaws thiab khiav ceev nrooj los mus lawm. Thaum tawm plaws thiab khiav ceev nrooj los mus lawm, thaum plaub tug tub sab ntawd mus txog ntua rau hauv tus tswv nkoj, tus tswv nkoj ntawd yeej muaj ib hoob los yog muaj ib chav ntawd. Thaum mus txog ntua rau hauv xwb, tus tswv nkoj thiaj li cia li muab lawv xauv tsuag tsuag, muab cov niag hlua hlau, cov sawb hlau ntawd los xauv tsuag tsuag lawv rau ntawm ib lub rooj tag nrho. Thaum ntawd plaub tug txiv neej tub sab ntawd thiaj li xav zoj tias, o, tus poj niam no tsis yog ib tug neeg nrov dig, yog ib tug neeg txawj ntse, muaj tswv yim zoo heev. Cas zaum tag no twb ntxias peb nqa tau lub cev tuag mus pov rau tom hav zoov lawm, es zaum no tseem ho ntxias tau peb tuaj mus rau saum lub nkoj no, es lawv cia li muab peb ntes thiab khi tau li ntawm no lawm. Tus poj niam no tsis yog ib tug neeg nrog nrig nawb. Thaum ntawd plaub tug tub sab ntawd kuj tau sib tham li ntawd tag, plaub tug tub sab ntawd thiaj li xav tias yuav ua li cas thiaj li dim thiab thiaj khiav tau ntawm lub nkoj no mus. Plaub tug tub sab ntawd thiaj li nrhiav puas tsav puas yam los mus ua kom cov xov hlau ntawd tu thiab cov xov hlau ntawd plam ntawm lawv tes lawv taw mus. Ua ua mus cov xov hlau ntawd kuj cia li no hle thiab plam ntawm lawv tes lawv taw tag, lawv kuj tau khiav los mus lawm. Thaum tus poj niam nqa tau cov nyiaj thiab tus poj niam ntawd khiav tawm ntawm lub nkoj los mus lawm, ces tus poj niam khiav los mus rau tom tsev ib nyuag ntu kev deb thiab hav zoov loj loj. Los los txog rau tom ib tog kev xwb tsaus ntuj lawm lauj, tus poj niam tsis tau luag. Tus poj niam thiaj tau los pw rau saum ib tsob ntoo loj loj nce mus pw puag saum tsob ntoo lawm. Thaum cov tub sab ntawd lawv dim ntawm qhov uas muab lawv xauv ntawd tag, cov tub sab thiaj li khiav los mus thiab, vim rau qhov cov tub sab ntawd yeej nyob tsis deb ntawm lawv lub zos thiab. Thaum ntawd cov tub sab ntawd kuj tau khiav los mus, khiav raws li txoj kev uas lawv mus ntawd tib si thiab txoj kev ntawd mas yeej yog tib txoj kev mus puag tom lawv zos mus rau tom qhov chaw caij nkoj xwb. Thaum cov tub sab ntawd khiav los txog rau ntawm ib tog kev ntawd ces kuj tsaus ntuj heev lawm thiab lauj, kuj tsis pom qab mus, ces lawv thiaj tau los txog rau ntawm tsob ntoo uas tus poj niam nce mus pw saud. Ces cov tub sab ntawd kuj tsis paub tias saud tus poj niam twb mus pw rau saud lawm thiab. Ces cov tub sab ntawd kuj nce tsob ntoo ntawd mus, ces muaj peb tug mas kuj pw qis qis rau hauv qab hauv no, ho muaj ib tug ces kuj nce siab siab puag saum ub lawm. Thaum nce siab siab puag saum ub ces mus txog saud no, ua cas ho mus ntsib tus poj niam ntawd. Tus poj niam ntawd twb ho mus pw ua ntej rau puag saum tsob ntoo lawm. Thaum nce mus txog rau saud ho mus ntsib tus poj niam pw saud. Tus tub sab ntawd thiaj tau hais rau tus poj niam tias, Zaum no mas koj kawg tuag xwb lauj. Yav thaum tag los lawm koj niam ntxias peb no nqa lub cev tuag mus pov tom hav zoov. Zaum no koj niam ntxias peb coj mus no rau tus tswv nkoj tod muab peb khi rau tod thiab. Zaum no kuv ntsib koj lawm mas koj kawg tuag xwb. Koj tsis tuag mas yeej tsis tag zaum no lauj. Thaum ntawd tus poj niam thiaj tau hais rau tus tub sab ntawd tias, Koj tsis txhob tham nrov nrov nyob tsam lawv peb tug hnov lawm. Es no, hnub no koj twb los nrhiav tau kuv lawm ces cia wb sib yuav los ua txij ua nkawm xwb. Ces kuv tej nyiaj uas kuv muaj ntawm no ces yog koj li tag nrho xwb los mas. Thaum ntawd tus poj niam ntawd kuj tau hais li ntawd rau tus tub sab ntawd. Tus tub sab ntawd kuj xav zoj tias zaum no mas hmoov los txog lawm tiag lauj. Ua li cas tus poj niam no yuav txawj ntse ua luaj thiab tseem muaj nyiaj ntau npaum no thiab? Yog kuv yuav nws thiab yog nws kam yuav kuv lawm tiag mas wb yuav muaj nyiaj zaum no. Thaum nws xav zoj li ntawd tag nrho, tus poj niam thiaj tau hais rau tus tub sab ntawd tias, Koj yuav yuav kuv los koj tsis kam mas? No, yog koj tsis kam ces kuv yuav tsis muab cov nyiaj ntawm no rau koj thiab. Tus tub sab ntawd xav zoj twj ywm tias tus poj niam no yog ib tug uas txawj thiab ntse heev. Tus tub sab ntawd thiaj li tias, Kuv mam li yuav koj wb no mus ua txij ua nkawm nyob xwb. Es no koj muaj nyiaj ces wb nyob li ntawd xwb los yeej tau. Thaum ntawd tus poj niam kuj khawm nkaus tus tub sab ntawd. Tus tub sab ntawd kuj khawm nkaus tus poj niam rau xub ntiag. Tus tub sab ntawd kuj hais tias, Zaum no hmoov los txog lawm tiag. Tus tub sab ntawd thiaj hais rau tus poj niam tias, Koj dag kuv xwb los koj hais tiag tiag mas? Yog koj hais tiag tiag ces kuv kam kawg. Tus poj niam thiaj tau hais rau tus tub sab tias, Kuv kam kawg los mas, yog kuv tsis kam ces kuv niam yuav hais rau koj thiab kuv niam yuav muab cov nyiaj no rau koj na. Thaum hais li ntawd tag, tus poj niam thiaj li rho kiag tau tus poj niam ib co nyiaj ntau ntau rau tus tub sab ntawd. Thaum tus tub sab ntawd pom kiag cov nyiaj lawm, tus tub sab zoo siab heev. tus poj niam thiaj tau hais rau tus tub sab ntawd tias, Ua no na, yog koj yuav yuav kuv ces ua no, koj taug tus ceg ntoo ntawm koj lawm puag tod es koj mus qw rau koj peb tug phooj ywg hauv hais tias no tus tswv nkoj tod caum qab tuaj lawm no na. Tus tswv nkoj tod caum qab tuaj lawm no na, es kom lawv khiav, lawv khiav mus lawm ces wb mam nqis ces wb tau kuv cov nyiaj lawm ces wb mam mus ua lub neej xwb. Thaum tus poj niam hais zoj li ntawd rau tus tub sab ntawd tag, tus tub sab ntawd xav zoj tias, Ub, tus poj niam no tswv yim zoo kawg, cia ua li ntawm no ntag. Vim rau qhov nws peb tug phooj ywg mas pw theem qis cov ceg qis nyob rau hauv qab lawm, ho nws pw theem siab siab puag saum ub. Thaum zoo li ntawd nws kuj xav zoj tias yog li tus poj niam hais lawm ntag. Nws thiaj li tau taug zog tus ceg ntoo mus ob peb dag rau tom ntej. Thaum tus poj niam saib zoj nws mus rau tod lawm nws tsis muaj qhov chaw nws tuav tau, tus poj niam thiaj li tig loo tsauj taws rau uas nws tus tub sab ntawd kiv luas puag saud nrov poog rau hauv qab ntoo. Thaum nrov poog rau hauv qab ntoo ntsaj aj rau hauv xwb, nws peb tug phooj ywg pw theem qis hauv no thiaj li xav zoj tias yog dab tsi. Lawv thiaj li ntsia zoj no, ua cas yog nws tus phooj ywg. Thaum ntawd lawv thiaj li nqis pig poog rov qab los txog ntua los saib zoj no, yog nws tus phooj ywg tiag. Thaum los saib zoj yog nws tus phooj ywg poob los rau hauv lawm, tab sis peb tug phooj ywg ntawd tsis paub hais tias tus poj niam ntawd pw saud thiab. Thaum zoo li ntawd, peb tug phooj ywg thiaj li hais ntsia zoj no ua cas nyiaj ntau ua luaj thiab. Peb tug phooj ywg thiaj li hais tias, niag tsov tom dag no, nws twb hais tias tau ntau tau tsawg los sawv daws sib faib noj sib faib siv no, ua li cas nws ho tau cov nyiaj ntau npaum li ntawm no, es nws tos nws tsis kam nrog peb pw hauv qab no, es nws khiav mus pw puag saum ub los, vim nws nqa cov nyiaj thiab nws nyiag tau cov nyiaj ntau npaum no nws tsis pub peb paub. Thaum peb tug phooj ywg ntawd tau hais li ntawd tag, peb tug phooj ywg ntawd kuj tau los mus sib txeeb cov nyiaj ntawd ntawm nws thiab khiav. Thaum lawv sib txeeb cov nyiaj ntawd thiab lawv khiav lawm, ces koj xav kom koj tau ntau, kuv xav kom kuv tau ntau, ces khiav mus tib pliag zoj xwb ces koj xav kom cov nyiaj yog koj li, kuv xav kom yog kuv li. Ces peb tug phooj ywg ntawd kuj tau sib ntaus sib ntaus sib ntaus, ces peb tug phooj ywg ntawd kuj tuag tag tib si lawm. Thaum peb tug phooj ywg ntawd tuag tag tib si lawm, ces kaj ntug ces tus poj niam thiaj li nqis los. Thaum tus poj niam nqis los txog, tus poj niam thiaj li tau rov qab los rau tom tsev. Thaum los txog rau tom tsev no ces ua cas ho tsis pom nws tus txiv lawm. Tus poj niam thiaj tau mus noog cov neeg zej zog thiab thiaj tau hais tias, nej puas pom kuv tus txiv mus rau qhov twg lawm? Ua li cas nws twb tsis pom kev es nws ho mus qhov twg lawm no? Cov neeg zej zog thiaj tau hais rau tus poj niam tias, yog nkaus li nag hmo peb tseem pom ncig ncig qab vaj tsib taug thiab, tab sis hnub no tsis pom lawm. Thaum ntawd tus poj niam thiaj tau los mus ncig qab vaj tsib taug, los mus ncig lub zej zog thoob plaws tsis pom nws tus txiv. Tab sis thaum ntawd nws tus txiv twb txiav txim siab tias tus poj niam siab phem heev, ces tus txiv twb sau nws tej khaub ncaws tag, nws tus txiv twb khiav lawm thiab, twb khiav mus nyob rau ib lub zos tshiab lawm thiab. Thaum tus txiv khiav mus ces tus niam ho los, ces nkawd sib txaus kev lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd tus txiv kuj khiav mus ces kuj mus ntsib cov niag tub sab uas nqa cov nyiaj ntawd los, es lawv sib ntaus lawv sib ntaus es lawv tuag tag rau tom kev. Ces thaum ntawd tus txiv mus txog no cov tub sab twb ho tuag tag lawm, ces ua cas cov nyiaj ho ntau ua luaj li thiab. Thaum ntawd tus txiv kuj tau khaws cov nyiaj ntawd, ces tus txiv kuj tau khiav ntawm lub zos ntawd mus nyob dua ib lub zos tshiab lawm. Thaum mus nyob dua ib lub zos tshiab li ntawd lawm ces tus niam kuj tsis pom qab ua li cas, tus niam kuj txiav txim siab tias tsis yuav txiv thiab tsis tham hluas nraug, nyob ib hnub tos ib hnub seb puas pom tus txiv los. Tom qab no tau ntev ntev los lawm, tus poj niam thiaj paub tias tus txiv tsis dig muag tab sis tus txiv khiav mus nyob ua ib lub neej tshiab lawm. Thaum ntawd tus poj niam kuj tau chim siab heev, tus poj niam ua li cas los kuj ua tsis tau. Yog li ntawd, thiaj li tau muab thiab zaj ntawm no coj los tham thiab tso tseg li ntawm no lawm xwb. Thiaj tau thiab muab qhia rau tej tub tej ntxhais tias, koj txhob lam ua siab phem, yog koj lam ua siab phem li tej yam zoo li ntawm no, ces tej zaum koj yuav ntsib cov teeb meem zoo li ntawm no. Es peb mam sib ntsib dua zaj tshiab rau tom ntej, nyob zoo peb cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nawb.